Саха литературата уонна республика олоҕо сайдыыта. Бүгүн суруйааччылар республика салалтатын кытары көрүстүлэр. Аһаҕас кэпсэтиигэ литература тирээн турар кыһалҕатын, сайдыытын туһунан киэҥ кэпсэтии таҕыста. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Народнай суруйааччы Сэмэн Тумат дьон-сэргэ үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэн, кыһалҕатын долгуйуутун сүрэҕинэн курдат аһаран, олоҕун түөрдүнтэн тахса сылын айар үлэҕэ анаата. Кини биир бастакынан хотугу сахалар темаларын уус-уран суруйууга киллэрбит, араас омук литературатын сахалыы саҥардыбыт дьоһун кылааттаах. Онон күн бүгүн республика олоҕу сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыра айар киһини үөрдүбэт буолуон сатаммат. Саха иһэрэ Российскай Федерация саамай улахан туһаайыларга таххарга үлэлэтэр-хамнатар өрөгүйэнэ буолбута. Бу олус наадалаах хайысха дии саныыбын. Ону ити алдьархайда улахан суолталаах уларыйыылар биһиэхэ үөрэҕириини, тирэҕи өйдөөһүнү, бэйэни билиниини уонна сатабыллаахтык уларыйыыларга киирэри ону мэлтиир дии саныыбын. Кырдьык, билигин республика иннин диэки тэтимнээхтик сайдар, олох бары салаата инники күөҥҥэ тахсарыгар бары кыах ууруллар. Ону кытары кыалла илик өрүт суох буолбатах диэн суруйааччылары кытта көрсүһүүгэ Егор Борисов эттэ. Маныаха уус-уран литература, культура, үтүө өй-санаа, сиэр-майгы олохсуйуутугар сүҥкэнник сабыдыаллаан, аан дойду балысхан тэтимигэр тэҥҥэ үктэһэр эйгэни олохтооһуҥҥа бигэ олук буолуохтаах. Со всеми глобальными процессами, которые происходят не только в Российской Федерации, но и в мире. И при этом, если мы этот процесс идет очень быстрыми темпами, я тоже не устаю повторять это. Если мы не примем меры защиты, то в этом случае вот этот процесс мы можем просто исчезнуть как народ. Поэтому культура здесь, наш язык, наши традиции становятся инструментом защиты влияния этих процессов. Онон литература олоҕу кытта быһаччы ситимнээх. Кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс айымньы бэчээккэ тахсар, айар тутуон баҕалаах эдэр көлүөнэ үүнэр. Ол эрээри киһи умсугуйан ааҕар кинигэни сэдэхтик булар. Сиэрдээх критикэ эмиэ уота-күүһэ суох. Аны туран литература сайдыытын үөрэтии, чинчийии эмиэ кэмчитийдэ. Литератураны чинчийиигэ биһиги граннарга кыттыһарбытыттан элбэхтик кыттабыт российскай таһымҥа онто улаханнык өйөммөт. Оттон иһин нуучча литературатыгар элбэхтик биэрбит буолаллар сана литератураларга ыргыныв кэнигэр, ФФИ, РНФ кэнигэр хача улаханнык биэрбэттэр. Егор Пазмаҕан эттинэн бу билиҥҥи оҕолорто компьютери көрөр диэн, оттон тыл сүмэтэ, чөчөгөйө сүөгэйэ олоҥхоҕо баар. Бу олоҥхо кинигэлэрэ таҕыстаҕына, биһиэхэ норуотун духуобунаһа дириҥэ, Өссө даҕаны үйэтитиллэр эйгэтэ күүһүрүө этэ. Мэхэнэхпэр бу биһи кэммитигэр мемуарнай литература үрдээн хайдан турар. Дьон араас көлүөнэ үлэлээбит кэмнэрин иҥин ойуулаан туруйалларын дьон үрдээҕин интэриэһиргээн ааҕаллар. Итинтэн иһиэттэрэн оттон мэхэнэхпэр улахан резонанстаах дьон анаатын түмэр айымньылар өссө да тахсыахтара диэн. Билигин суруйааччы бэйэтэ көрөн норуотугар туох наадатын былааска далаһа буолар курдук гына айымньылары айарга дьулуһуохтаах. Кэлэр сыл дойду үрдүнэн литература сыла үлэлэннэ. Ол быһыытынан уус-уран литератураны өрө таһаарыыга суруйааччы статуһун үрдэтиигэ республикаҕа улахан болҕомто ууруллуоҕа. Онуоха норуот өйүгэр иҥэ сылдьар Суруйааччы киһи ис кутун, дууһатын эмчитэ диэн үтүө өйдөбүлү өрө тутан, айымньылаах айар үлэҕит дьон-норуот туһугар өссө таһаарыылаах буолун диэн Егор Борисов бүгүҥҥү мунньахха тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.